Tapi adang sayang nan gigiah, baniaik nak baragiah, kini taraso padiah. Iyo, Dek Amelia acok manarimo paragian dari Bang Dayan. Takutnyo Bang Dayan sajo nan tabaco. Ndak takana mambawa nan sayang. Jan lupo pasan dari Inyiak Suku, tolong tanyo ka Adang nan surang lai nan babelakang. Pandai bana lalok babungo, dari jauah dan sangko awak, lah takikuk denai ruponyo. Urang banci den sangko sayang, ka batin lukonyo. Saketek dari pasan dari Bang Dayat samo kini. Diak, oi Diak, bako amuah juo takicuah. Iyo, kalau punyo induak kaset, amuah juo takicuah lai. Pak Jorong. Ayo, selamat, ucapan selamat bagurau dari Pak Jorong jo kawan-kawan samalam kini, jauah bana datang bagurau. Sabab Amelia lah jarang ka Katialo. Tapaso dituruik Amelia kamari. Eh, santiang. Pilih Amelia. Dek Pak Jorong kamari datang, rombongan yo samalam ko, lai yo cubo pulo bagurau. Dek Bang Dayat ado ka manampo, mako acok juo takicuah. Antah di ma lah ko salahnyo. Kok den tahu dari dahulu, iko sifat Tuhan. Paduli nak malu, dia mati nak makan. Tangguang sansaronyo. Den tangguang sansaronyo. Kok indak dapek ubek, sakik bia den tahan, gampang umua ko singkek, iyo ka dipanakan. Tapi adang sayang nan gigiah, dahulu nak baragiah. Kini taraso padiah. Salamaik datang, salamaik bagurau kapado Bang Herman, Bang Dedet. Ya, Abang, sarawa singkek, kain saruang. Dak tahu tukang oyak dah. sambutan dulu tadi dari Pak Jorong Katialo. Dia bawa-bawakan dulu lah Pak Jorong jo kawan-kawan, di ujuang pantun sabanyak itu. Piliahlah dek Kak Erna nan katuju. Inyo banyak samo gadang. Iyo, marando. Catatannyo, marando kasadonyo. Pandai bana lalang babungo, dari jauah den sangko awan, lah takicuah dengan ruponyo. Urang banci den sangko sayang, ka batin ruponyo duriaka, dak dapek mamintak ampun jadinyo. Kok den tahu dari dulu, maco iko sifaik Tuhan, pado den hilang malu, dia mati ndak makan. Kini alah tadorong, tangan ko manarimo, den tangguang sansaronyo. Kok indak dapek ubek, sakik bia den tahan, nyampang umua ko singkek, iyo ka dipangakan, tapi adan nan gigiah, baniaik indak baragiah, kini taraso padiah. Jadi, ucapan salamaik datang, ucapan salamaik kepada kawan-kawan, salamaik bagurau dari Bang Herman jo kawan-kawan. Dipapanjang juo lah lagu nan iko agak sanak bulai. Jan lupo Amelia, Adang Sayang. Dulu Pak Jorong, oi, nan gigiah, dahulu nak baragiah, kini taraso padiah. Iyo. Karano lah taraso padiah dek Amelia, awak tuka sajo lagu nan iko. Diangkek lagu barikuiknyo, kandak dari Angin Tak Sampai juo, mamintak lagu Kalenggang Nan Gondo. Kamari ado. Ndok kan artis tadi. Lenggang Nan Gondo. Kelken. Kelken, Mak. Ya, klasik sih lah, Mak. Nih. Kalau udah mandi gini. Danyo alai nan lah tabang simpang putiah, inggok di lantak tangah sawah, pinggan ipak tabang bayua, tibo di bayua patah tigo bungo silanjuang. Matoari nan ka sampai, takana juo mangateh sajuo. Janyo alai dalam daerah Sungai Tarab, Sutan Badaro, acara langgang mancari jodoh, lenggo geni dapek tunangan, cindua mato nak adek putiah. Ai bundo ari Damates, dangakan pasan karano putuih. Ai bapanya bapakai maiyokan, kato urang kasiah putuih sayang tak jadi raso ibo, tinggakan juo pangubek rusak, dalam ati tuan juo. Ya, selamat datang kepada USA. USA, urang Sungai yang Baru. Eh, asli. Eh, pada, halo, kepada Daji Sek, Daji Dal, jo kawan-kawan. Yo, Dajai, Ayang Iyem. Adang sayang. Ayo, sabalun dibari kandak dari ATS tukang oyak naiak agak sanabu, ulang liak pantun Adiak Rancak Manis. Janyo alai dalam daerah Sungai Tarab, Sutan Badaro, acara langgang mancari jodoh, lenggo geni dapek tunangan, cindua mato anak adek putiah. Ai bundo ari dek adang sayang, dangakan pasan dek badaya, baitu pulo karano putuih. Bapanya badek maiyokan suku, ai kato urang, oi kasiah putuih, sayang tak jadi, oi raso ibo, tinggakan juo paubek rusak, dalam ati rang agak juo. Iyo, papanjang juo lagu nan iko dari Nyiak Suku. Saketek bapasan kabake Daji Sek jo kawan-kawan. Aji Sek, rancak di dalam duduak, jaleh. Tapek mamandang Emilia, kalau di sampiang tu, namuah dek Sela awak dinyo. Kalau dari sampiang tu. Ya, selamat datang pagurau nan baru tibo. Kok ayu alun bisa manyabuikan namo, maklum sajo. Tukang oyak baru mancubo. Ya, pasan dari Mama ATS naiak tukang oyak di lagu nan iko agak sanabu. Jadi. Janyo alai sajak bajali, kasiah sayang payah mangganti, jo nan lain kok sulik raso, awak basuo di dalam mimpi, awak batamu ka paubek, titaragak nan ka tolong. Lah silai duo Mangkonyo kabek ka dijalin sabab baalah, dek baitu buah bakisah, sako tibo mungkinnyo payah, ka mauak antaro api. Ayo. Kecek Amak DS, ulang liak. Tukang oyak naiak, 12 ton. Janyo alai sajak bajalin kasiah sayang, payah mangganti jo nan lain, kok sulik raso awak batamu di dalam mimpi, awak basuo ka parubaan, di karajaan kalua tolong. Lah pahami dek Mak ATS, dangakan bana bapikia, samo surang mangkonyo kabek ka dijalin sabab baalah, mangko baitu buah bakisah, sako tibo ka payah mamak, dek mauak antaro api, manyudahi dinyo. Iyo, pasan pulo dari Sek di sampiang. Naiak iem di lagu nan iko agak sanabu, tapi pasannyo kabake inyiak suku. Inyiak suku, antaro ambo jo inyiak suku, lalok di tampek ociek sorang, tapi nan nasian awak iko juo. Ah, kan iko lo kan.